Arekkán mosala óilde, kurbanir januar uggúa foila cúrut kinné lé maázi giyé goi. Hiyár fore zaiyóre ar uggúa kinné. Te fore zaiyóre foila uwá yó faiyé. Ki dinúa kurbani gorá foribó náki honó uggúa goillé óibo? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala Nusrat Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam dustó ahbab ólor dua loiyóre Allah añáre bála raikké. Allah onorar óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakibálla dua gorir. Allah añára beggúnore sehet afiyot dan gorón, iman amolor doulot loiyóre tákit faribálla toufik dan goijjón. Amin ya rabbal alamin. Aijja añárar samne kurbanir mutaallek dui lomboror boyan. Kurbani hóde íba har uore wajib óde? Dusára sual óilde, kurbani januaror ze kimot asé, kurbani nogoríyore kurbanir kimot ín gorib gurbare di féledde óile kurbani óibo ki noóibo? Ze honó maiyafua morotfuattún 7.5 tula córno yá 52 tula cañdi asé de óile íbar uore kurbani wajib. Yáto 7.5 tula córno kini faribó de edún thiañ asé, yáto 52 tula cañdi kinit faribó de edún thiañ asé, éttor mazé yó kurbani wajib óibo. Toi 52 tula cañdi Bangladecór mazé 75,000, 80,000 thiañr bútore fa. Etóle Bangla thiañ zibáttu 80,000 thiañ tákibo, íbar uore kurbani wajib óibo. Éndilla ringi thiañ zaráttun 3,000 tákibo, tarár uore kurbani wajib óibo. Kiyá 3,000 thiañr mazé Bangla thiañ 80,000 ottún aró bec fa za ehón. Éndilla zará oinno decór mazé asó, Amerikat asó, Amerikar mazé dóro dollar thiañ zodi 800 thiañ tákile, íbattú kurbani wajib óibo, kiyá 800 thiañr mazé Bangla thiañ 1 lak thiañ foijjonto fa za. Éndilla Saudi Arobor thiañ zodi 3,000 thiañ tákile kurbani wajib óibo. Afene de hotá. Yar fore zaiyóre dui lombor masalar juab óilde, kurbani, kurbani dinor bútore gorón yían wajib. 10 tarík, 11 tarík, 12 tarík, tin din kurbanir din asé, tin dinor bútore kurbani ada gorí felón yían wajib. Honó maincé hé tin dinor bútore kurbani nogoríyore kurbanir kimot, kurbanir thiañ kimot maincóre gorib gurbare diyé de óile, íbar kurbani ki noóibo? Ada noóibo. Afene de hotá. Kurbani ada óibolla, kurbani sóhi óibolla, tuáñttún hámaká kurbani gorá foribó. Yar foror masala óilde, honó arezor harone, honó muckilator harone tuñí tin dinor bútore kurbani gorí no faro. Tin din fúrai giyé goi, 10, 11, 12. Étunor mazé tuáñrottún, tuáñr uore kurbani januaror kimot sódka goronnán wajib, zoruri. Afene de hotá. Ji. Dóro, ek borator thiañ zedún aiyé, edún tuáñttú ki gorá foribó? Sódka gorí fela foribó, yían tuáñr uore wajib. Masala yíanore Fatawaye Muhammadiya, jild lombor 26, sófa nombor 266 mazé aiccé. Fatawaye Cami, jild lombor 9, sófa nombor 463 mazé aiccé. Yar fore zaiyóre arekkán masala óilde, uggúa gorib manúic zibáye uggúa januar siríf kinné dé, kurbani niyot loi no kiné, kinné dé óile íbar uore ki kurbani wajib ói zaibói náki no zaibói? Óde juab óilde, Kurbanir januar, kurbanir dinor maze kurbanir niyot loiyóre uggwá gorib maincé kinne de óile íbar uore wajib ói zaibo goi. Kurbanir januar, kurbanir din ókkolor maze kurbani goríbar niyot loiyóre uggwá gorib maincé zodi kinne de óile januar íbare kurbani goríbar niyot loi íbar uore kurbani gorá wajib ói zaibo goi. Mosala yiánore Fotowaye Cami jild 5 sofá nombor 204 or maze leikké. Arekkán mosala óilde, kurbanir januar uggwá foila cúrut kinne loi azi giyé goi. Hiyar fore zaiyóre areggwá kinne. Toi fore zaiyóre foila wá yó faiyé. Ki dinuwá kurbani gorá foribó náki honóggwá goillé óibo? Ar yíanor maze goribe de tuañ gorór maze honó forok asé ki nái? Yíanor juwab óilde, hoóde zibáye kurbanir januar uggwá kinne loi azi giyé goi, areggwá kinne fore zaiyóre uwá yó faiyé de óile íbar uore kurbani uggwá gorá wajib óibo de. Dinuwá gorá ki noóibo, wajib noóibo. Ar zodi íba gorib óiye de óile, hoóde íbar uore dinuwá gorá wajib óibo. Mogor íbar uore dinuwá gorá wajib noóibo, gorib óiye de óile yó hoótte íba edde einla gorí niyot gorí kinne de óile yá. Zodi dusára bade zodi ki goré de óile, añí íba dusára bar zagar maze ki gorí diya kini de. Zibá azi giyé goi íbar zagar maze ki gorí diya kini de. Híba faidde óile añí íba ki nogoijjúm, kurbani nogoijjúm. E niyot loiyóre zodi kine de óile, option e tomma de íbattún uggwá goillé ói zaibo goi. Dinuwá gorá noforibó ar. Option e de. Zibá añáttu kurbani januar azi giyé goi, añí íba íbar zagat kini de. E niyot loi kinni, fore zaiyóre íba fa giyé. Etunor maze uggwá goillé ói zaibo goi, dinuwá gorá noforibó. Ar zodi eilla niyot gorá sára kini felaiyé de óile, etunor maze uwá yó faiyé, íba yó kini felaiyé de óile, dinuwá gorá foribó. Mosala yíanore Fotowaye Cami, Fotowaye Muhammadiya, jild 26, sofá nombor 233 or maze mosala yíanore boyan goijjé. Sabkul Anhar, jild nombor 2, sofá nombor 520 or maze mosala yíanore boyan diyé. Arekkán mosala óilde, uggwá maincé kurbani goríbar niyot loiyóre uggwá januar kinné. Uggwá manúic maldar yá gorib manúic kurbani goríbar niyot loiyóre januar kinné. Fore zaiyóre januar íba kurbanir din aibar age age mori giyé goi. Etolla e surotor maze mori giyé de óile, kurbanir din aibar age age mori giyé de óile, dóro 1 tarík kinné, 10 tarík aite mori giyé. Etunor maze ki ar uggwá gorá foribó, náki ar gorá noforibó? Íba to kurbanir dinor maze íbar uore sakot ói zaibo goi, kurbani ar gorá noforibó. Óde yíanor dui tofsir. Ek tofsir óilde, zibár átor maze kurbani januar mori giyé goi, kurbanir din aibar age age, íba zodi maldar óiye de óile, íbattú ar uggwá kina foribó. Ar uggwá kiniyóre kurbani gorán íbar uore lazem, zoruri. Ar zodi kurbani januar kinnile íba manúic, januar mori giyé de manúic íba gorib de óile íbar uore ar uggwá kiniyóre kurbani gorán lazem no, zoruri no. Option e de hotá. Etolla tuañ goróile mori giyé de óile ar uggwá gorá foribó. Lazem íbar uore, ar zodi gorib óiye de óile íba januar mori giyé de óile íbattú gorá noforibó. Mosala yían Majmaul Anhar, jild 4, sofá nombor 173 or maze leikké. Durrul Mukhtar al Cami, jild nombor 9, sofá nombor 471 or maze leikké. Badaiu Sanai, jild nombor 6, sofá nombor 66 or maze yó mosala yíanore leikké. Fotowaye Muhammadiya, jild 26, sofá nombor 234 or maze yó mosala yíanore leikké. Arekkán mosala óilde, uggwá manúic maldar accíl de októr maze uggwá goru kinné, kurbanir din aibar age age manúic íba gorib ói giyé goi. Uggwá manúic kurbanir din aibar age uggwá goru kinné, íba ela maldar accíl, fucáwala accíl. Kurbanir din aibar age age manúic íba ki ói giyé goi? Gorib ói giyé goi. Etolla íba ze maldar accíl de ottór maze zibá niki goru kinnil, Híbaye íba bisiyóre íbar kimot ki nizor hamor mazé golait faribó, náki íba hámaká íbattú kurbani goráiyo foribó? Ot faine de hotá. Sóalor juab óilde, الجواب حامدا ومصليا, e sóalor juab óilde, ze manúiccúa maldar accíl de ottór modde uggúa goru kinnil, íba kurbanir din aibar age goru íba giyé goi, manúic íba zodi kurbanor ahíri din foijjonto, mane 12 tarík foijjonto, íba zodi tuañgor ói no fare de óile, kurbani wajib ó de dur thiañ foicá íbar átot no aiyé de óile, íbar uore ar kurbani gorán wajib no óibo, januar íba kurbani gorán no foribó. Íba bisi féliyóre íbare, íbar hazor mazé golait faribó. Ar zodi kurbanir dinor ahíri din zibá niki asé, héçe bútore bútore manúic íba tuañgor ói giyé de óile, fucá hori ói giyé de óile, zakat wajib ó de, kurbani wajib ó de dur thiañ foicá íbar átor mazé aiccé de óile, íbattún kurbani januar zibá kinnil, tuañgor accíl de ottór mazé kinnil, mazóttu amotto goru íba giyé goi, forottú amotto kurbanir din aibar, kurbanir dinor ahírir mazé, ahíri din ókkolor mazé ere amotto fucá ola ói giyé goi, íbattú kurbani januar íbare ki gorá foribó? Kurbani goráiyo foribó. Ot faine de hotá. Mosala yiánore Badaius Sanai, jild lombor 5, sófa lombor 65or mazé, 66or mazé leikké, Fatawaye Alamgiri, jild lombor 5, sófa lombor 292 mazé leikké, Durre Mukhtar, jild lombor 9, sófa lombor 462or mazé leikké, Fatawaye Mahmudiya, jild lombor 26, sófa lombor 236or mazé mosala yiánore boyan goijjé. Arekkán mosala óilde, ek góror mazé ítara hoyek bái asé, fottí ek bái ítara alok alok, ek ek bái ek ek zagar mazé ham goré, ek ek báiye ek ek ham goré, báiyain beggín ek góror mazé táke, hána faní beggín ek górot. Toi tará solasol sailé cúndor. Hítara zodi ekela ekela saá de óile, ítara ezzonottúno kurbani wajib ó de dur thiañ foicá nái. Ar zodi beggúnore miyai de óile, beggúnor ham goré de zeto bái asé, beggúnore zodi miyaiyóre saá de óile, beggúnor thiañre miyai féle de óile, étunor mazé ítarattún kurbani wajib ó de dur thiañ ó. Ekela ekela saá de óile, fottí ek báiyor thiañ, ítara kurbani wajib ó de dur thiañ no táke, é dur thiañ no. Ar zodi beggúnor báiyain beggúnor thiañre zodi miyaiyóre joma gorí saá de óile, kurbani wajib ó de dur thiañ ó. Éttor mazé kurbani ki wajib óibo náki no óibo? Óde juab óilde, الجواب حامدا ومصليا. Óde éttor mazé kurbani ek báiyor uore de wajib no óibo. Kiyá? Ítara ek báiyottú de sira sira saá de óile kurbani wajib ó de dur ki nái? Thiañ nái, cúna candi nái, yíanolla ekzonor uore de ki no óibo, kurbani wajib no óibo. Beggúnore joma gorí baade beggúnor uore kurbani wajib óibo, óibo né? Hóde ílla no óibo. Kiyá? Kurbani hóde beggúnor fottí báiyor thiañre joma gorí baade saáiyoré kurbani wajib no. Kurbani hóde íba zar zar íba tar tar uore ki ó de re? Wajib ó de. Tóile ek góror mazé hoyek bái tákiyóre hána faní fúañti hár, sira sira ham gorér, ham sira hána fúañtun. Kintu ek báiyottúno ki nái? Thiañ, kurbani wajib ó de dur thiañ nái de óile, zargínti maf di sailé thiañ nái de óile, kurbani wajib no óibo. Ar zodi taráttu fottí báiyaindóttu yáto hoyek zonottún thiañ asé de óile, kurbani wajib ó de dur thiañ asé de óile, éttor mazé kurbani ki óibo re? Wajib óibo. Ot faine de. Mosala yiánore Durre Mukhtar al Cami, jild lombor 9, sófa lombor 456 mazé leikké. Fatawaye Alamgiri, jild lombor 5, sófa lombor 292 mazé leikké. Badaius Sanai, jild lombor 4, sófa lombor 194 mazé leikké. Fatawaye Mahmudiya, jild 26, sófa lombor 237 mazé leikké. Yar fore de arekkán mosala óilde, januarore kurbani goríbar somot hár nam loi goríbo? Zinda murda ze hono kiyór nam loi kurbani gorít faribó né? Eilla górala, górala beggúnor torfóttu kurbani goré de óile kurbani beggúnor torfóttu sákot ói zaiboi né? Ki hoiyé de? Kurbanir januar hár nam loi goríbo? Ki zindar nam loi goríbo náki murdar nam loi goríbo? Ot faine de. Zodi ze honó kiyór nam loi goró de óile, guñça uggwá thíyar uottú kurbani ziyán wajib óiye, wajib yían ki hótom ói zaibói né? E sualor juab óilde, hoddé kurbani zar uore wajib óiye, kurbani foila cúru híbattún, híbar torfóttu gorá foribó. Ótfai né de hotá? Zibar uore kurbani wajib óiye, íba kurbani goríbo de, niyot goríbo de, Allah, añár uore kurbani wajib óiye, añí ek bák kurbani gorír. Tui ínoré kobul goríc, e niyot loiyóre kurbani goríbo. Yáto añí eggúa Allar sóol ki gorír, kurbani gorír. Ótfai né hotá? Añár uore kurbani wajib óiye, añí eggúa sóol ki gorír, kurbani gorír. E niyot loiyóre nizor torfóttu kurbani goríbo. Etólla tuáñr thíyar fore zaiyóre tuáñrttú hucá hori asé de óile, tui guñça guru uggúa diyó de óile, yáto tin sair bák diyó de óile, ek bák tuáñr wajib kurbani niyot goríba, ar ek bák dóro tuáñr maa baf zinda asé, baf zinda asé, maa zinda asé, tarálla ek bákor niyot goillá, yáto mori giyói, yáto hóor hori mori giyói, tarálla ek bákor niyot goillá, ar zonolla ek bákor niyot goillá, endilla faribá. Ótfai né de hotá? Etólla uggúa sóol kurbani gorí, guñça uggúa thíyar uore de kurbani wajib óiye, góror mazé 10 12 sair fañs zon báiyain asé, beggúnottú kurbani wajib óiye. Ekzone goríyóre kuare beggúnolla zimmadari ada gorá yían ki noóibo re? Sóhi noóibo. Kiyá kurbani hoóde íba fottí ekzonor uore wajib, zibáttu ki asé, mal asé, kurbani wajib óde dur mal asé de óile, fottí ekzonor uore ki re? Wajib. Etólla guñça uggúa thíya miliyóre, añár góror mazé manúic asé, báiyain asé de fañs bái, fañs zone añára malwala. Kintu bana uggúa sóol goríyóre ar uggúa sóol kurbani goillám, yáto ekkán bák dilam, en óde óile kurbani ze diyé tar yían ada óibo de. Aró zará báiyain ókkol asé, tarár gín ki noóibo re? Ada noóibo. Kiyá kurbani hoóde yían zargán tattú diya foribó de bák. Zar uore wajib óiye tattú diya foribó de. Ar zone ek bák diyé de óile íballa híbar gánor duara tuáñr gán ada noóibo. Sóol uggúa diyé de óile uggúa thíyalla ada noóibo. Ótfai né de hotá? Mosala yían Durre Muhtar, jild 5, sófar nombor 200 mazé leikké. Al Bahrur Rayeq, jild 8, sófar nombor 173 mazé leikké. Majmaul Anhar, jild 4, sófar nombor 167 mazé yó leikké. Fotowai Muhammadiya, jild 26, sófar nombor 238 mazé yó leikké.